Alors donc on va vous présenter la moitié d'un spectacle. C'était un peu trop long, alors on fait la moitié. Avec des masques. Avec des masques, voilà. Alors, eh ben, tu vas voir, on va les utiliser dans quelques secondes. Voilà. Et il y a du texte dans il y a du texte et il y a de la musique, hein. Et on ne peut pas démarrer le spectacle sans dire le nom de l'auteur du texte, qui n'est pas connu des enfants, mais bon, c'est un auteur, il n'est plus tellement connu maintenant. Enfin bref, c'est un Américain qui s'appelle Pablo Neruda et qui a écrit des textes sur la nature. Voilà. Et donc, ce sont des petits fragments, des petits fragments. Voilà, en fait, il y a trois parties, hein, vous verrez, c'est facile à comprendre. Hein. Ouais, trois parties, une première, une deuxième, une troisième. Et ce sont donc des textes de cet auteur qui s'appelle Pablo Neruda. Voilà. Le grand chariot de bois, paquet embaumé de bois mort. Aucune main sur ce cœur ne s'est arrêtée. Aucune main, que l'acier des cognets, le vol subit des oiseaux et avec la mort, le baiser obscur de la terre. Chariot de la montagne, bois
fraîchement blessé, farouchement coupé et saignant. Muets, en ordre, beaux comme des héros morts, couchés dans le dernier voyage vers les flammes. Bois de fer, caroubier, chêne, pin, acacia. Tronc bruni par la croissance de la vie dans la terre. Durcis comme des minéraux, et cependant tendre père des feuillages, du murmure des nids. Vous êtes tombés, vaincus par de minuscules hommes qui semblaient être des larves et qui, soudain, ont brandi leurs cognées comme des dards. Alors l'arbre tomba. La terre résonna comme si on l'avait frappé sur l'os et souleva une vague de poussière et parfum, de poudreux arômes. Moi aussi, tu m'as frappé dans ta chute. Sur mon âme, élevé dans l'ombre froide des montagnes, le fil des cognées s'est abattu, coupant des branches, faisant lever ailes et sons. À pouvoir arrêter le cours du fleuve du bois. Le rendre à la forêt. Dresser de nouveau la majesté antique sur la terre assassinée et attendre que reviennent les oiseaux de feu, le chant plein et pur des feuilles, l'odorante santé du bois.
Sur un chemin, j'ai rencontré l'air. Je l'ai salué, je lui ai dit respectueusement, je suis heureux que pour une fois tu laisses là ta transparence, comme ça nous pourrons parler. L'infatigable dansa, remua les feuilles, fit tomber d'un éclat de rire la poussière de mes semelles et, dressant toute sa mâture bleue, son squelette de verre, immobile comme un grand mât, il se maintint pour m'écouter. Moi, je baisais sa cape de roi du ciel. Je me drapais dans son drapeau de soie céleste. Monarque ou camarade, file, corolle ou oiseau, je ne sais qui tu es. Mais je te demande une chose. Ne te vends pas. L'eau s'est vendue et des conduites dans le désert. J'ai vu se terminer les gouttes et le monde pauvre. Le peuple marcher avec sa soif, titubant sur le sable. J'ai vu la lumière de la nuit. Comptez. La grande lumière dans la maison des riches, tout est aurore dans les nouveaux jardins suspendus, tout est obscurité dans l'ombre terrible de l'impasse. La nuit, mère marâtre, en sort avec un poignard entre ses yeux de hibou et un cri, un crime, fusent et s'éteignent, happés par l'ombre. Non, air, ne te vends pas. Que nul ne te canalise, ne te mette dans des conduits, ne te mette dans des boîtes, ne te comprime, ne fasse de toi des tablettes, ne te mette en bouteille. Attention, appelle-moi quand tu auras besoin de moi. Je suis le poète, fils de pauvre, oncle, cousin, frère et beau-frère des pauvres, de tous, de ma patrie et des autres. Des pauvres qui vivent sur le bord du fleuve, de ceux qui, sur la hauteur de la cordillère verticale, taillent la pierre, clouent des planches, cousent du linge, coupent du bois, écrasent les mottes. Et c'est pour ça que je veux qu'ils respirent. Ils n'ont rien d'autre que toi. C'est pour ça que tu es transparent, pour qu'ils voient ce qui viendra demain.
Non, et ne te vends pas. Que nul ne te canalise, ne te mette dans des conduits. Allons ensemble danser à travers le monde, décrocher les fleurs du pommier, entrer par les fenêtres, siffler des mélodies d'hier et de demain. Et un jour viendra où nous libérerons la lumière et l'eau, la terre, l'homme, et tout sera à tous comme tu es. Alors maintenant, attention et viens avec moi, il nous reste encore beaucoup à danser et chanter. Allons le long de la mer, sur le haut des monts. Allons où l'on verra fleurir le printemps nouveau et d'un coup de vent et de chant, distribuons les fleurs, le parfum, l'air de demain. Un bisou. Un bisou, moi je fais un bisou. Un bisou, et tu fais un bisou. Oh, oui, oh, un bisou. Pas de bisous. Pas de bisous qu'un bisou. Aucun bisou. Pas de bisou. Ah, le bisou du
Un petit bisou. Non, pas de bisou, pas de bisou, pas de bisou. Ah Alors. Sainte-Algue. Sainte-Algue. Nadine. C'est bon? Ça va? Oh, elle est mignonne. Bon. Ah. Je t'ai enterré dans le jardin. Une fosse minuscule comme une main ouverte. Et de la terre australe, de la terre froide, couvrit peu à peu ton plumage, les rayons jaunes, les éclats noirs de ton corps éteint. Du Mato Grosso, de la fertile Goiânia, on t'avait expédié prisonnier, tu ne pouvais pas, tu es parti. Avec tes petites pattes raidies, comme serrant une branche invisible.
mort. Un pauvre paquet de plumes éteintes, loin du feu natal de la mer forêt, en terre froide, loin. Ô très pur oiseau, je t'ai connu, vivant, électrique, vif, bruissant, flèche odorante était ton corps. Sur mon bras et mes épaules, tu marchais, indépendant, indompté. Noir de pierre noire et pollen jaune. Ô sauvage beauté, la fière droiture de tes pas. Dans tes yeux, l'étincelle du défi, mais de la façon dont une fleur porte un défi, avec l'intégrité d'une plénitude terrestre, comblée comme une grappe de sucre, inquiet comme un découvreur, sûr de sa frêle arrogance. J'ai eu tort. Je t'ai conduit à l'automne commençant dans ma patrie, aux feuilles qui maintenant meurent et tombent, au vent du sud, galvanique, aux arbres durs, aux feuilles que tu ne connaissais pas. J'ai fait voyager ton orgueil vers un autre soleil, cendreux, loin du tien, brûlant comme une cithare écarlate. Et quand, à l'aérodrome métallique, ta cage descendit, tu n'avais plus la majesté du vent, tu étais déjà dépouillé de la lumière zénithale qui te couvrait. Déjà, tu étais une plume de la mort. Puis, ce fut ton dernier regard vers mon visage, le reproche de ton regard indomptable. Puis, les ailes refermées, tu as regagné ton ciel. Le cœur immense, le feu vert, la terre enflammée, les lianes, les fruits, l'air, les étoiles, la musique secrète des sources inconnues. L'humidité des fécondations sylvestres, tu es retourné à ton origine, au flamboiement vert, au sein obscur, à la terre et au ciel de ta patrie.
Alors peut-être que vous pouvez enlever vos masques maintenant. Oh là là. Peut-être que vous pouvez. Oh, oh. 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 Allez, on salue. 1, 2 et 3. Et on resalue une deuxième fois. Et tu peux enlever ton masque. Eh bien, on vous souhaite une bonne fin de journée, parce qu'il n'est pas très tard. Et puis, on a droit à un verre de limonade dans l'entrée.